Sa bhaide na bliana bheith Brendan Keely chiaí de ná fein Stephen Cluxton an countach. Blian náibh sé rómha agus blian go léach go maithreach. Keely ba bheag batún ginn sé gúmpláid le báidir réile, hín sé nar dí banúsacha go agus cúpla sábháil cinúnach a gahabh na bliana Brendan Keely sa bhaide. Selina Lán Húil, Philly McMahon, smó rud a háráit mí álar, tééis chluí canis na héir go háir agus chluí lechanis a chaf rud a bháinna rá mí álar a bhar is cosantóir úntacha agus tásaige go maith chunas dulchan cín agus cain is mó chaise dulchan cín agus ríis chaag sé rian úntach bblion á clia agus an áit sin tílte go maithige. Díadach an eicléis a cholechaí Rory O'Carroll Lán Húil an sco. Beidir gníocht daoine áirthe go bhaintse annachchud cosanta ó cén á Sullivan á sa chóir amach ach mar sin héanaar a hagann sé go dtí bunscil na cosanta pelle tá sé ann agus angus mar agus chiimeáid sé imúirí maithe ciún i gahabh na bliana. Sa chuún eile Shane Enright, fear Harbert, fear Chiaí, áras fé sa dosta go bliana néchar, ní raibh sé bunarid na chiaí na rig, ní chu sé éon chuis ná láimh mí cheart am bliana, bhí sé th bar fad a gahabh na bliana agus tá sé níos ar an bheras fearthaige ciaí chun den éhharcáil agus cin sin níos mó ná gábhálta im bliana agus átíiltige sin. An lína leúil thuair náitin sa Lee Keegan bhío ag bhir cúig a rééis lean chunspóid áirithe agus an churcha go bhíige gon dtíar mecanlaí go háire ach ní ceach go dógach sé sin os na taspáisiúnta bhíige go chonachta agus níos fuid anúna gahabh na bliana agus níor fear níos fearna chun dulchan cín agus puinte thugant ó gimig arácht más ó sé gansaí chiaína ag Lee Keegan na gibhre cúig gibhre sé rá siimplí go má Cian Sullivan ní is doch a lecholaí láir tradiisiúnta ach as a chlisteach agus as an léomhtha géir an immert agus as an gosint a thugann sé de chosantóiréile timpplair agus as an stúrú a dhéanann sé an immert Cian Sullivan í bachéin chuiblen town i gibhre sé i gibhre seacht a cholechaí in Selina leúil Jack McCaffrey. Seans go níocht daoine áirithe imreoir na bliana nádar fé sin ach Jack McCaffrey an luas a chumas caide an fés a háin takeir a bíocht chomáilén rud le ná a bhain beidir gábhléana agus hiicfá gábhí sé róg ní leon dáta gabh idir sra agus créibh ar chun is na himreoirí fear bhíige ble líam léana. Lára chuirt agus ní bhéim léon úntacht ar láirpáirce Hascin go bhfuair Brian Fenton lech na himre a gluthe canis na héireann ach sa chéadáirt láirpáirce tá le Matty Donnelly híróin. Is mó áit gimar Matty Donnelly gahabh na bliana ach chuir mé láirpáirce tuis go raibh sé ildánach agus ábalta an immerte stúra timppla ar láirpáirce agus bhí anna blianaige. In éanacht leis chuir mé Anthony Maher a ríist lo an Brian Fenton bhí Harbár sa chlé canis, bhí Tom Parsons, bhí imreoirí eile ann ach im léon ná raibh taspáint sí úntach ar fad láirpáirce Anthony Maher ag ihre. An lína leathosaigh tar mé áitetá de Diarmuid O'Connor bhío imreoir an óg, imreoir diaach imreoir óg na bliana ach cí mé mar imreoir insa leathosathe go mbeidh níos mó agus níos mó dóibh le fiscint insta blianta amachróin a ríist chaise chud is mód a chudáma taobhhiad láirpáirce ach tá sé dul ó nearcha neart agus ní gágad a féchan ar an neart a hán le bliana nuas agus é takeachchas na manúir blian ógáin bhí anna bliana géad bhío agus ní éidir bhíon chúis ná éidir le chluí canis na héir na bhainteach. I gibh a héine agus dar lumsa agus dumsa go beis seoimreoir na bliana Ciarán Kilkenny. Íon sin rudí maithe anmha bhí sé macánt agus únric ó hús na bhóhín gáis sé béáda go léagar agus bhí anna bbliana géir na slaat agus tá sé go dtíag godáine sé an nortú bhí ann agus anna chluí canisige anna eachtas bhd chuisteach go Ciarán Kilkenny gibh héineag. I gibhir dó íag bheith donna go bhfuils stáilm tásagus na héine seomar festis chéirí go háirithe céanrólatha ggé seáil le blianta nuas níos tása an saoil fólach cad an róla choilín an sé ní doling bhfuil scláhí na cap le níos fearr sa tína donna go bhfuils agus bheith sé i gibhir dó íag éidir na bliana. Ihrid siadíag thuair náit ansá de Conor McManus tá bhanach muoineáin in san chréibh bhd níos sa héana mar ganadar gach seans mar sé seomar imreoir na bliana. Créibh óla úntacha fad buinteach go muoineáin agus a go héin bhí sé do dhéanta bharcáil chud is na cosantóirí is fearr i gúgeáil agus pinse tundí an gomáin i ródarrábalta i chiúnú stróad a réir ná réidir le dul níos fuidirnach le ceir canis néir nach ní raibh an lochtanson ar Conor McManus ceannas na himreoirí is fearr sa chréibh gan éana ggó. Sa náit i gibhir cethardíag gansaí lán tosaigh Dachar rá dhéanamh atá, tuair méid éiad nó sé go bhfuir cethardíaga
tuisc na héchtaí agus na gaiscí gin sé ócha go chonachta gunne na galí a gunne liige an scómórcha sin ardan son a chomáile sin báide cinúnach a gunne gúnaáil agus cé go raibh cuiimhann anna bhaid ré héana agus Philip McMahon agus roií Carol ar roiibh gunne á clia. Bhí se ábalta go bhí sé chug sé troblód á clia chomá so rá ihrí cardíag díaltige agus ihrí cúgdíag nídólam goléon cheis fé an fearras mó fuair scór na ónimmert go habna bliana insnach raibh Bernard Brogan anna bblianige ciún go másach le ceanna spéidir a chana bhcánta agus sponsón na hosnig an obair a fádige á clia ag gihir a cúgdíag é héanagus Paddy Andrews agus míár Paddy Andrews gan bheithin chomá a chaineáit a thuirta Bernard Brogan sé a fehestáil a fuair sé na idir gan immert begéile scóráile an cean na tosa his fearsa tír snémarrá ag gihir a cúgdíag.